Mi es I draw i'r Tate Modern yn Llundain I gyfarfod y perchennog oriel o Gaerdydd, Cat Gardner. Pam by ni yma? Os chi'n mynd I fynd I weld un arddangosfa flwyddyn yma, hon yw I. Liechtenstein, y retrospective, ydy'r arddangosfa fwyaf o waith yr artist Americanaidd I gael ei chynnal ers chwarter canrif. Yn enwog am efelychu gwaith o lyfrau comic y 60au, daeth Liechtenstein yn un o ffigurau amlyca pop art America. Ond oedd Roy Liechtenstein yn artist gwreiddiol neu'n gopiwr talentog? Dyma ni te Cat, yng nghanol lluniau eiconic mawr Liechtenstein, ond pam bod nhw'n lluniau mor arbennig? Mae'r lluniau rhyfel yma syth allan o DC Comics. Dwi ddim wedi newid lot o'r llun, chydig o'r geiriau falle'n wahanol, dyn licio gwneud pethau felly. Ond os felly, mi wedi dwyn o'r comics ma'n dydi? A dwi ddim yn dehongli nhw mewn ffordd artistig, mae jyst yn ailgopio nhw. Felly pam bod o'n cael ei glodfori fel artist te, os mae'r oll mi wedi wneud ydi dwyn syniad comics? Achos fe oedd y cyntaf I wneud. Fe oedd y cyntaf I wneud nhw ar y maint yma. Bydde fe'n chwyddo y lluniau mae'r comics a projectio nhw ar y canfas a dilyn yr amlinelliad. Dyn nhw mor nodweddiadol o'r cyfnod. So, chod y 60au, fe nath really arwen y cyfnod pop yma. Nod Liechtenstein oedd peintio fel y peiriannau oedd yn argraffu'r comics. Fe dreuliodd flynyddoedd yn perffeithio techneg oedd yn defnyddio stensiliau I geisio efelychu'r dotiau oedd yn cael eu creu gan beiriannau argraffu bendau. Dyma ddechrau Liechtenstein. Dyma lle ddath y bendau dot i'r golwg am y tro cyntaf yn ei waith. So, y dotiau o amgylch y llyged, o amgylch gwyneb Mickey fan hyn. Dyma beth ddath yn nodedig i'w arddull lle, a ddech gallu gweld dyw'r dotiau yma ddim yn berffaith, a gallu gweld beth yw'r siap y teclyn oedd yn defnyddio. Yn ôl y sôn oedd yn defnyddio brwsh, gwall cur. Oes yna gymaint o hynny o dotiau yn y llun yma, Na, dim lot, na. Mae dal lot o olion pensil, olion paint, olion yr artist nath ddiflannu'n gyfan gwbl yn hwyrach. Dyma fe'n chwarae. Ynghyd â lluniau enwoca'r artist, mae'r arddangosfa hefyd yn cynnig cip ar luniau Liechtenstein cyn iddo ddatblygu I arddull dotiau. Dyma'n edrych yn byd fel gwaith Liechtenstein? Na, dim o gwbl. Byddech chi ddim yn meddwl taw'r un person oedd wedi peintio hyn a wedi peintio'r look Mickey 2 flynedd yn ddiweddarach. Yr arddull mynygiannol haniaethol yma bydde fe wedi bod yn dysgu ac yn darlithio i'w fyfyrwyr roedd artistiaid mawr, Pollock, Rothko, yr un amser yn creu'r gwaith yma. A dyma beth oedd yn uchel-ail, dyma beth oedd artistiaid go iawn yn creu ar y pryd. Felly oherwydd bod o ddim wedi llwyddo fatha Rothko a Pollock, ti'n meddwl dyna pam wedyn nath o newid I arddull yn gyfan gwbl? Falle oedd na chydig o hynny bod gweld ei hun ddim yn gallu cyrraedd y nod yna, ond falle bod e'n gweld bod yr arddull mynygiannol yma yn hen ac bod angen rhywbeth mwy ffres, bod angen symud yr cyfnod celf modern yn ei flaen. 6 mlynedd yn ddiweddarach te, lle mae Liechtenstein wedi cyrraedd? Wel, dyma fe yn dynwared y peintio mynygiannol haniaethol yma. Oedd y arfer wneud, ond yn ei ddull newydd nawr ac yn rhoi ei arddull pop ar ben hynny. So, yn y llun yma, chi'n gweld mae'r brushstrokes enfawr yma, ond mae rhaid chi edrych yn agos I allu gweld unrhyw fath o farc llaw. Mae'n berffaith, allwch chi feddwl taw peiriant sydd wedi printio hi. Wel, ond dyna sy'n ddifyr am Liechtenstein ynde? Peintiwr oedd o, ac eto oedd eisiau bobl feddwl bod o'n beiriant hefyd. Ie, mae'n sylwebu fan hyn ar y ffaith taw'r peintio mynygiannol yma, oedd pobl yn meddwl oedd celf I fod ar y pryd. Dyma fel oedd pobl fod yn peintio, gyda'r artistau law a'r brwsh yn dripio gyda'r paint, a'r paint ym mhobman, a'r brushstrokes enfawr yma. Ond dyma fe'n dweud, na, mae yna gelf newydd, mae yna gelf ffres. Mae'r arddangosfa ymlaen yn y Tate Modern yn Llundain tan y 7 ar 20 o Fai.